Faslun, kemudian suatu fasal. Ajma'al ulama ala jawazi dzikri bil qalbi wal lisan lil muhdis wal junub wal haid wan nufasa. Sepakat seluruh ulama bahwa boleh berzikir dengan hati dan lisan. Atente kadunte, biwihte kadunte, lil muhdis, bagi orang yang hadas. Artine, ndeqne bedoe wudu, zikir wah, kanggo. Atau wal junub, dengan junub, misalkan side junub, zikir kanggo. Ya, side junub, misalkan zikir wah langsung, dendeq ke sembahyang laguq. Zikir, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, inggasne junub misalkan, langsung wah zikir. Itu bagus. Wal haid, hatta dengan haid, wan nufasa, dengan nifas, nine. Ya, silahkan zikir, sehingga ndeq tekanggo batasin diriq tu, ya, selapuq ndeqne gawe, nine haid. Ya, ndeq ku kanggo sembahyang, ndeq ku kanggo ngaji, unin. Enggaqne doang dalil, zikir ndeq. Ya, boleh side bedoe, ya, ibu-ibu berzikir, berdoa, berselawat, kanggo. Ya, saq jadi ie toqne tecabut siq Allah Taala umurne, sine haid no, maka tetep tecatet zakirin Allah zakirat, lamun tetep zikir, baikne haid, baikne nipas. Ya. Angkaq mun ndeqne bau solat, ndeqne bau bace Quran, maka ya silahkan berzikir saja, boleh. Ya. Kanggo tebeselawat pepe junub, ya. Apalagi sekedar ndeq tebedoe wudu, maka berzikirlah. Ya, berzikirlah. Karena memang ite bedoe wudu saja niki sudah zikir, bagian daripada zikir. Side selalu suci niki sudah zikir. Ite wudu niki wah zikir. Kenapa kita dalam keadaan suci niki wah zikir? Lamun ndeq tebedoeang wudu, berarti kita keluar dari zikir. Maka harus ditambah dengan zikir-zikir yang lain. Lamun tuah wudu, maka tame itu leq makna zikir. Laguq lamun ndeq tewudu suci, maka kita harus menambah zikir. Dakaq jaq te haid, dakaq jaq te nganak, ukuranne inaq-inaq, pasne gen nganak, ngenjen nu, sugulang nganak nu. Zikir, wah, subhanallah, alhamdulillah, dendeq, selapuq sebutne. Ya, arean Allah Taala sebut zikir ni, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar plus. Nah, niki kan zikir, anaknya pun jadi anak yang keluar dengan zikir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram ajma'in. Al-Fatihah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam wa hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Allahumma shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul uqdatan min alsinatina yafqahu qawluna. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Qala al-muhaddis rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Al-mukarramun, mamiq-mamiq tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, singkatnya hadirin, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pertama-tama, beriuk-riuk kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas izin, rahmat, taufik, hidayahnya kita bisa hadir di rumah Allah dalam keadaan sehat walafiat, menjalankan salah satu kewajiban sekaligus kebutuhan kita. Kita duduk iktikaf dengan niat nawaitul iktikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Semoga iktikaf kita ini mendatangkan ridha, barakah, maunah, hajat, ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap yang menjadi hajat, munajat, dan doa-doa kita dimudahkan dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat, salam tak lupa kita sampaikan atas junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita menuju hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, telanjutang kitab Al-Azkar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, faslun. قال الله تعالى: إن المسلمين والمسلمات، إلى قوله تعالى في سورة الأحزاب: والذاكرين الله والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ini suatu pasal menjelaskan tentang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Allah berfirman dalam surat Al-Ahzab ayat 35, "إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات," dan seterusnya sampai pada bacaan "والذاكرين والذاكرات والذاكرين الله والذاكرات," dan orang-orang yang berzikir laki-laki dan berzikir perempuan. Apa Allah siapkan? أعد الله لهم, Allah siapkan bagi mereka apa? مغفرة, kepada ampunan, وأجرا, dan pahala, عظيما, yang begitu azim, begitu agung. Ya, artinya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan orang-orang muslim, muslimat, mukminin, mukminat. Ya. Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Mbe beda pejuluq ye bau mukminin, mukminat atau muslimin, muslimat. Kalau ikut redaksinya Al-Quran, kadang lebih banyak mendahulukan kalimat muslimin dan muslimat. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Atau sebagian juga leq Al-Quran pejuluq kata mukminin mukminat saja tanpa menyebut muslimin muslimat. Seperti yang kita baca tadi leq akhir surat, "رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات." Mbe-mbe tepejuluq ye bau muslimin muslimat, mukminin mukminat ye bau. Karena maknanya pade, Islamnya muslim laki-laki, muslimat perempuan, mukmin laki-laki, mukminat, mukmin perempuan. Orang-orang yang muslim, iman, zikir dan zakirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan, janjikan bagi mereka ampunan dan أجرا عظيما. Jadi dalam setiap zikir ada maghfirah. Site zikir niki pasti araq maghfirah, ampunan Allah. Ya, setiap kita zikir, baik ingat solat atau di luar solat, kan zikir niki araq due wah tebahas, ada zikir yang muqayyad dengan waktu tertentu, misalkan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, niki tebace hingga setiap solat, niki namanya muqayyad. Ada zikir-zikir si tebace si ndeq neman solat juga muqayyad yang ditentukan waktunya. Laguq araq si ndeq ne tetentuang waktune, bebas, ya. Kapan itu? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Mereka yang berzikir kepada Allah, yakni ketika berdiri, ngelekaq mbe-mbe aneng, ya. وقعودا, mbe-mbe toqne tokol, pokok ye zikir, inget pada Allah. وعلى جنوبهم, ne tindoq juga zikir. Nah, niki secara ghairu muqayyad, secara tidak terbatas. Mbe lueqan zikir muqayyad atau ghairu muqayyad? Lueqan zikir ghairu muqayyad. Sengaq si muqayyad niki paling terbatas pada zikir pagi, zikir petang. Zikir pagi, zikir petang, temulai isiq, "اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور." Zikir petang temulai isiq kebalikan, "اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير." Nah, niki zikir pagi dan petang. Laguq selebihnya daripada itu harus menjadi zakirin, az-zakirat. Orang yang senantiasa berzikir kepada Allah, baik laki-laki, perempuan. Ya, kapan? Ya, setiap saat. Lueq atau sekediq? Lueq-lueq. Lamun bau, mun ndeq bau, ya sekediq-kediq. Ya, sekediq-kediq. Si penting ndeq sama sekali ndeq zikir. Ya, maraq angkun side wah si nyelonong-nyelonong. Assalamualaikum, assalamualaikum, was, ngono. Nah, ndeq naraq anu ne, adep ne tipaq Allah Ta'ala. Langsung doang. Nah, niki artinya ndeq ne tame lah leq golongan zakirin waz zakirat. وروينا في صحيح مسلم, kami riwayatkan di dalam Sahih Muslim, عن أبي هريرة رضي الله عنه, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "سبق المفردون." Ya. Berlomba-lomba orang yang mufarradun itu. Mufarradun artinya menyendirikan diri. Orang yang menyendirikan diri itu disebut musabaqah, berlomba-lomba. Telah berlomba-lomba orang yang menyendiri dalam zikir. Qalu, sahabat bertanya, "Wa mal mufarradun ya Rasulullah?" Mbe si teparan mufarradun no ya Rasulullah? Qala, Rasulullah mengatakan, si tersebut mufarradun adalah adz-dzakirunallaha katsira wadz-dzakirat. Si tersebut dengan mufarradun, orang berlomba-lomba di dalam zikirnya, niki adalah dengan si zikir kepada Allah, laki-laki dengan banyak zikir dan perempuan dengan banyak zikir. Artinya Rasulullah menyebutkan dengan si ahli zikir niki mufarradun. Mufarradun. Araq kitab Adabul Mufrad. Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari, kitab hadis Adabul Mufrad, artinya adab-adab yang tersendiri di dalam hadis, hadis-hadis pilihan tentang adab. Mufarradun Rasulullah sebutkan adalah dengan si napi banyak melakukan zikir leq waktu pagi, petang, sehingga dimaksudkan firman Allah, "Adz-dzakirinallah wadz-dzakirat." Tamelah ye leq makna zikir, dzakirinallah wadz-dzakirat. Zikir laki-laki, zikir perempuan. Apa faedahnya? Lamun jari mufarradun, banyak zikir, masuklah dia kepada dzakirinallah wadz-dzakirat. Tegolongang dengan si ahli zikir, laki atau perempuan. Lamun wah tegolongan, janji Allah, maghfiratan wa ajran azima. Gene mauq ampunan Allah, wa ajran azima. Ajran itu pahala. Azim, nah, azim niki kan setinggi-tingginya akbar. Di atasnya akbar itu ada azim. Azim niku wah paling agung. Sehingga Rasulullah disebut apa? "Innaka la'ala khuluqin azim." Engkau di atas akhlak yang azim. Azim niki wah leq atas selapuq-lapuq. Mulianya ia, agungnya ia, besarnya ia. Ya, jadi sepeleq-peleq pahala, sepeleq-peleq kebagusan tetebeng siq Allah Ta'ala, di mana pun kita berada, kita masuk pada bagian adz-dzakirinallah wadz-dzakirat. Dengan si tecatet ahli zikir laki-laki, ahli zikir perempuan. Ngumbe entan, baik zikir sedikit atau zikir banyak. Si penting dia tahu zikir. Sejelo minimal wah zikir hingga solat nu. Ndeq sama sekali ndeq zikir, yelah miaq atente keras kojoh niki, ya. Keras kojoh, mati jarine. Ndeq noh ape, ndeq noh tezikirang, ampoq terus keras, ndeq bau tebadaq, seolah-olah paran iriq ceket, paran iriq paling hebat, paran iriq paling kenaq. Nah, niki dengan si keras ati. Sengaq napi? Ndeq ne wah zikir. Mun ite jaq si ahli zikir, lembut hati kita, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tingkatkan derajat kita sekelas ajron azima. Wa'lam, ketahuilah, annal ayatal karimata, sesungguhnya ayat itu berbicara mimma yanbaghi an yuhtamma bima'rifatiha sahibi hadzal kitab. Pengarang kitab niki, Imam An-Nawawi mengatakan, sepantasnya firman Allah di atas, "Adz-dzakirinallah wadz-dzakirat," nikilah yang dijadikan perhatian penting tipaq Imam An-Nawawi mengangkat kalimat "Adz-dzakirinallah wadz-dzakirat." Karena kitab niki artinya al-azkar. Azkar niki jamak daripada zikir. Zikir, zikroni, azkar. Banyak zikir. Mbe langan tebait dasar al-azkar niki? Tebaitlah dalam firman Allah, "Adz-dzakirinallah wadz-dzakirat." Yang pun tersebut kitab Azkar berbicara tentang zikir-zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampoq ndeq telupaq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun telupaq niki fatal, ya, fatal. Aran jaq ite manusie unin kan. Aran jaq ite manusie kan wajar gen telupaq, wajar soqne de lupaq. Laguq lamun de lupaq-lupaq diriq, side kurang ajar. Iya, lupaq sekali, wajar. Lupaq due kali, wajar. Lupaq telu kali, wajar. Lupaq empat kali, kurang ajar. Ya, lupaq sembahyang subuh, kelembangan sekali. Due kali lupaq sembahyang subuh. Telu kali, ya lupaq-lupaq diriq. Ya, itu namanya gila. Ya, kelueqan lupaq. Yang pun sebut siq Allah Ta'ala, "Wala takunu kalladzina nasullah fa ansahum anfusahum. Dendeq de jari lupaq kepada Allah, mun de lupaq tipaq Allah, lupaq side iriq de, tepiaq ite siq Allah Taala ne lupaq iriq lamun telupaq Allah. Karena apa? Karena semakin kita kenal Allah, man arafa nafsah, arafa rabbah. Tauqne iriqne, sayan tauqne Tuhan. Kaitannya apa? Karena semakin dia ingat kepada Allah, Allah pun akan selalu ingat kepada dia. Ya. Berarti apa? Semakin Allah tunjukkan siapa dia. Sai ie, aku ni Abdullah, ndeqne Pak Abdullah. Ya. Saya ini Abdullah, hamba Allah. Siapa saya? Saya Abdullah. Untuk apa saya? Untuk ibadah. Ke mana saya? Ke akhirat. Untuk apa saya? Untuk mati. Mati ngapain? Untuk dihisab. Ke mana? Surga atau neraka? Nah, niki kan pengingat kita, ampun ndeq dunie doang keringetan, ngase-ngase kepeng ingetne, ya ngase-ngase kepeng ingetne, nyampah doang ingetne, ndeq naraq lain wah. Nah, niki artinya apa? Kita sudah kehilangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Minimal wah langan tengase nu, wa alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Malik de tindoq misalkan bismika Allahumma ahya wa amut. Ndeq laun ngase. Tengah kelem, alhamdulillah. Malik bismika Allahumma ahya wa amut. Ya, ngase kecendong siq alhamdulillah. Tindoq malik kan zikir, ya zikir so masih. Ya. Bagus, tapi apa? Tapi posisinya kurang tepat. Wah, de tindoq kan malik ne bismika Allahumma ahya. Jadi musannif pengarang kitab niki mengarang kitab berdasarkan firman Allah, "Adz-dzakirinallah wadz-dzakirat." Jadilah kitab Al-Adzkar. Wa qad ikhtalafa fi dzalika, faqala Imam Abul Hasan Al-Wahidi. Imam Abul Hasan Al-Wahidi mengatakan, qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas mengatakan, al-muradu bi yadhkurunallaha fi adbaris salawat. Yang dimaksud dengan al-dzakirinallah wadz-dzakirat. Ibnu Abbas mentakwil ayat niki, si termaksud dengan firman Allah dengan si zikir laki, zikir perempuan, itu adalah siapa? Yakni alladzina yadhkurunallaha fi adbaris salawat. Dengan si zikir inggas salat. No. Berarti Ibnu Abbas niki ahlu tafsirnya Rasulullah. Ya, Allahumma allimhu ta'wil. Ya Allah, jadikan Ibnu Abbas niki bagian daripada terjemah Quran dan takwilnya Al-Quran. Maka beliau mengatakan, sai si tersebut adz-dzakirinallah wadz-dzakirat masuk pada golongan zikir kepada Allah dan zikir kepada Allah laki perempuan, yang termaksud adalah dengan si zikir inggas salat. Ya, leq waktu salat. Ya, berarti lamun ndeq de zikir inggas salat, ya sudah, side niki tidak termasuk golongan adz-dzakirinallah wadz-dzakirat yang dipersiapkan ampunan, yang diberikan kebaikan yang begitu banyak. Nah niki, berarti apa? Itulah sekeras-keras ati, ndeq te termasuk dengan si selalu ingat pada Allah. Ndeq turutang dengan si lupaq tipaq Allah. Segarah de turutang si ngenu, si lupaq tipaq Allah. Assalamualaikum, assalamualaikum, was, was. Ya. Ndeq turutang, sengaq napi, nikilah dengan si lupaq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membuat keras hati. Ya. Wa ghuduwwan wa asyiya. Terus dengan si zakirinallah wadz-dzakirat niki, inggas salat ya zikir, wa ghuduwwan wa asyiya, leq pagi atau petang dia selalu berzikir, wa fil madaji, di tempat tidur, wa kullama staiqadha min naumihi, ketika dia bangun dari tidurnya dia zikir, wa kullama ghada, ketika dia pergi, au roha, atau datang, ai kebalik. Ghada, apabila dia datang, au roha, atau dia pergi, fi min manzilihi, dari rumahnya, dzakarallah ta'ala, maka dia berzikir kepada Allah. Artinya, terlalu sugul lengan bale, datang tipaq bale, tetokol, tenginem, tengelor, tetindoq, ukurannya selalu ada zikir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah pahala sebesar-besar pahala. Angkaq, ya, sebagian ulama niki melazimkan zikir-zikir setiap saat keadaannya. Sengaq iyalah si paling deket tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nganterkan makom ajrun azima, si paling atas niki. Ukurannya de ngelor doang, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah setelahnya. Nah, nikilah adz-dzakirinallah wadz-dzakirat. Zikir, ingat pada Allah. Lamun terlupa, mangan goyo gene bismillah. Ya, alhamdulillah ndeq. Ya, pokok jari siq besoh wah. Nah, niki dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. La yakunu minadz dzakirinallaha katsiran wadz dzakirat. Ndeqne termasuk dengan zikir kepada Allah dan zakirat, hatta yadzkurullaha qiyaman wa qa'idan wa muttaji'an, sampai setiap saatnya menjadi bagian daripada zikir, sehingga selapuq pegawean niki mesti ada doanya. Araq doene. Langan te bangun tidur sampai tidur kembali, teajah isiq Rasulullah, ada doanya. Itulah zikir-zikir yang warid. Misalkan tengase, alhamdulillahilladzi ahyana. Tame jeding, Allahumma inni a'udzubika. Sugul jeding, ghufranak. Bewudu, kemudian ya sampai asyhadu an la ilaha illallah, ja'alni minan ibadikas sholihin. Terus de betangkong. Betangkong, alhamdulillahilladzi kasani hadza bila haulin wala quwwah. Ya, kemudian side lalu bismillah tawakkaltu alallah. Kemudian salat, auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbin nas. Artinya selapuqne araq doene. Sambil te ngegas di atas motor, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Pukunin telanggar siq cidumu ukuran. Zikir wah Allahu akbar. Nah, tu umumang side terus inna lillah. Kan zikir semua itu. Iya, zikir tu. Ya, isinya berarti apa? Itulah bagian yang tidak terlaknat dari Allah Subhanahu wa taala leq dunia niki. Telu kan leq ndeq telaknat leq dunia niki. Ad-dunya mal'un wa mal'unun ma fiha. Base Nabi, dunia niki terlaknat dan semua yang ada di dunia ini terlaknat. Terlaknat bermakna al-bu'du min rahmatillah. Jauh langan rahmat Allah. Dunia ni ya jauh langan rahmat Allah. Ya isine apalagi jauh langan rahmat Allah. Kecuali dengan si terapetang isiq rahmat Allah sai, pertama hilaku zikri, dengan si genem tokol leq majlis zikir. Ya. Ya inilah majlis zikir, berarti apa? Inilah yang tidak dilaknat, berarti dekat dengan rahmat. Ya. Tengaji niki angkaq bagian daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ndeq tetelaknat. Kemudian sai wa alimun wa muta'allimun. Kecuali dengan si ngaji, kemudian dengan si alim. Karena dengan alim pasti inget zikir tipaq Allah. Lamun wali lupaq tipaq Allah sedetik saja ndeqne zikir, tecabut kewalianne 40 jelo. No, side angkaq ndeq de cocok jari wali mana. Ya lupaq-lupaq diri. Ya wali no inget terus zikir ndeq pegat-pegat ya. Sampai Rasulullah niki dalam salah satu sifat beliau niki adalah wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Rasulullah matanya boleh tidur, tapi hatinya tidak pernah tidur untuk zikir ke Allah Subhanahu wa taala. No, Rasulullah ya itu goyo gene tidem matene, atene ya tidem-tidem diri. Ya meleng apa matene laguq atene pidem-pidem diri. Rasulullah itu tidurnya saja itu nggak pernah putus hatinya dengan Allah, apalagi jaganya. Ya jaganya. Nah niki sifat Rasulullah, sai jahat tipaq Rasulullah, tauqne ya. Sengaq napi ndeqne tindoq, ya, hanya basyariahnya, kemanusiaannya tidur, tapi hatinya terus nyambung ke Allah. Ya, nyambung ke Allah. Ialah Rasulullah ampuq sekebanyakan wahyu niki datang melalui mimpi. Kalau Rasulullah mimpi yang lain-lain, niki kan tercemar jadine wahyu niki. Maka dipelihara oleh Allah, Rasulullah tidak pernah hatinya itu tidur, ya, tidur. Singe doang lamun tindoq kan begiliran matene setuiq tidem di. Ya, sekanan lelah, kanan tidem, sekeq meleng. Lelah sekiri, balikne. No, side tau ngenontan tindoq. Latihan zikir no di. Sekeq bedem, tutup. Ndeqne bau ni, duane doang, duane. Kecuali ya buta setuiq yang ini ya. Jadi zikir kepada Allah Subhanahu wa taala niki kapan saja. Sehingga kita digolongkan ajron azima, bagian yang begitu besar, diangkat menjadi bagian yang begitu besar dari sisi dunia yang terlaknat. Ndeq tetelaknat siq Allah Ta'ala. Zikir wah apa-apa dait te wah ina-ina. Ndeq de dait misalkan si belo-belo la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk. Apa-apa dait pokok inget wah tipaq Allah Ta'ala. Ngumbe entan teinget? Ya sekedar subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Kan dua kalimat niki itu adalah mudah dilingankan, mudah diucapkan, tapi berat timbangannya. Ya, kalimatani khafifatani, ya, dua kalimat yang mudah diucapkan tapi berat timbangannya. Apa? Ya, subhanallah, alhamdulillah. Dan subhanallah, alhamdulillah saja memenuhi timbangan langit dan bumi, memenuhi timbangan mizan, memenuhi sampai selapuq isi dunia kance isine. Dengan sekedar subhanallah, alhamdulillah doang. Araq sekali nuh. Apalagi sampai berkali-kali. Maka penting harus te lazim zikir tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq napi? Mun ndeq tezikir, jauq ite langan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qad jaa fi hadisi Abi Sa'id Al-Khudri, datang sebuah hadis daripada Sa'id Al-Khudri, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah mengatakan, "Idza aiqadha ar-rajul ahlah minal lail fa sallaya aw salla rak'atain." Bila mana seseorang laki-laki membangunkan keluarganya di malam hari, fa sallaya, lalu salat keduanya, senine semame misalkan, lamun ngase Pak Abdullah, urusangne seninaqne. Au rak'atain, au salla rak'atain, atau salat keduanya dia dengan keluarganya dua rakaat jami'an berjamaah, kutiba fi dzakirinallaha wadz-dzakirat, langsung Allah catat keduanya pada bagian adz-dzakirinallaha wadz-dzakirat. Nabi bersabda, mun suami istri misalkan saling uresang tengaq kelem, ngumbe entan percikan air ke wajahnya, terus ures, ures, ures. No, ndeq siram ne siq aiq seember. Ures sune nedong begejoh side jarine. Ndeq lemaq-lemaq, ndeq teperiapang jarine. Kembe, maka disebur aku siq aiq. Artinya diperciki dengan air sambil tembace, "Auzubillahi minasyaitonirrajim." Lamun ndeq nengase berarti ya kesetanan. Ya, ya, ya. Karena apa? Bangunnya itu sudah dicatat adz-dzakirin wadz-dzakirat. Bayangkan di dalam hadis tersebut, lamun nengase doang tengaq kelem, kemudian dia ingat pada Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwata illa billahil azim, maka langsung terhapus dosane seumur hidupne. Nengase doang nu, pade tidem wah malik. Oh, bareh ngase malik. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah, bismillah. Ya. Itu saja sudah zakirin Allah wa zakirat. Apalagi gene sampai ngase ambil wudu, kemudian dia salat, kemudian ne berzikir, masya Allah. Niki wah ndeq bau kerekengan, rumbir ruen fadilat si tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa su'ila Syekh Al-Imam Abu Amr bin Salah rahimahullahu ta'ala al-qadri alladzi yasiru bihi minadz dzakirin wadz-dzakirat. Imam Abu Umar bin Salah ditanya tentang orang yang akan mendapatkan golongan zakirin Allah wadz-dzakirat. Sai, faqala, beliau menjawab, "Idza wadzaba 'alal adzkar al-ma'tsurah al-musabbatah sabahan wa masaan fil awqat wal ahwal al-mukhtalifati lailan wa naharan." Beliau mengatakan bahwa si tersebut zakirin Allah zakirat tercatat dengan si zikir Allah nine atau mame adalah pokok ndeqne wah lupaq wah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun hanya dengan sekedar ingat ke Allah. Ya, ingat Allah, misalkan de meken, ingat de, astagfirullah, tipaq Allah Ta'ala. Ingat Allah saja itu sudah zikir. Ya. Jadi ndeqne mesti de lueq-lueq siq de zikir, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Tidak mesti. Pokok teinget wah tipaq Allah Ta'ala. Nah, niki bagian daripada zikir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ndeqne kanggo nu sama sekali 24 jam. Side niki sibuk ngurus dunia, di hati, di otak kita itu ndak ada Allah Ta'ala. Sama sekali ndeqne muncul wah Allah Taala. Ya, mana-mana, ya, ne dengah dengan ngebang, ne dengah dengan zikir, ne dengah dengan baca Quran, ndeq naraq. Nah, niki kita betul-betul iket sudah isiq setan, siq setan tejauhang ite langan Allah Subhanahu wa Taala dari zikir. Ndeq naraq gati-gati. Faslun, kemudian suatu fasal. Ajma'al ulama ala jawazi dzikri bil qalbi wal lisan lil muhdis wal junub wal haid wan nufasa. Sepakat seluruh ulama bahwa boleh berzikir dengan hati dan lisan. Atinte kadunte, biwihte kadunte, lil muhdis, bagi orang yang hadas. Artinya, ndeqne bedoe wudu, zikir wah, kanggo. Atau wal junub, dengan junub, misalkan side junub, zikir kanggo. Ya, side junub, misalkan zikir wah langsung, ndeq ke sembahyang laguq. Zikir, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, inggasne junub misalkan, langsung wah zikir. Itu bagus. Wal haid, hatta dengan haid, wan nufasa, dengan nifas, nine. Ya, silahkan zikir, sehingga ndeq tekanggo batasin diriq tu, ya, selapuq ndeqne gawe, nine haid. Ya, ndeq ku kanggo sembahyang, ndeq ku kanggo ngaji, unin. Enggaqne doang dalil, zikir ndeq. Ya, boleh side berdoa, ya, ibu-ibu berzikir, berdoa, berselawat, kanggo. Ya, saq jadi ie tu ne tecabut siq Allah Taala umurne, sine haid nu, maka tetep tecatet zakirin Allah zakirat, lamun ne tetep zikir, baik ne haid, baik ne nipas. Ya. Angkaq mun ndeqne bau solat, ndeqne bau baca Quran, maka ya silahkan berzikir saja, boleh. Ya. Kanggo tebeselawat pepe junub, ya. Apalagi sekedar ndeq tebedoe wudu, maka berzikirlah. Ya, berzikirlah. Karena memang ite bedoe wudu saja niki sudah zikir, bagian daripada zikir. Side selalu suci, niki sudah zikir. Ite wudu niki wah zikir. Kenapa? Kita dalam keadaan suci, niki wah zikir. Lamun ndeq tebedoeang wudu, berarti kita keluar dari zikir. Maka harus ditambah dengan zikir-zikir yang lain. Lamun tuah wudu, maka tame itu leq makna zikir. Laguq lamun ndeq tewudu suci, maka kita harus menambah zikir. Dakaq jaq te haid, dakaq jaq te nganak, ukuranne inaq-inaq, pasne gen nganak, ngenjen nu, sugulang nganak nu. Zikir, wah, subhanallah, alhamdulillah, dendeq, selapuq sebutne. Ya, arian Allah Taala sebut zikir ni, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar plus. Nah, niki kan zikir, anaknya pun jadi anak yang keluar dengan zikir. Wat tasbih, boleh betasbih, wat tahlil, la ilaha illallah, kanggo, malah dianjurkan. Wat tahmid, baca alhamdulillah, takbir, baca Allahu akbar, wassalatu ala Rasulillah, baca selawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, kanggo, ndiq dakaq de junub, beselawat wah lueq-lueq. Ya, dakaq te haid, beselawat lueq-lueq. Wa doa, dan berdoa, wa ghairi zalik, dan lain-lain. Pokoknya makna zikir, tipaq dengan haid, tipaq dengan nifas, tipaq dengan junub, niki kanggo sebanyak-banyaknya. Apalagi dalam keadaan tesuci, niki yang paling-paling bersih penerimaannya dari Allah Subhanahu wa Taala. Lamun te haid doang teterima siq Allah Taala, apalagi ndeq te haid. Nah, niki saking pentingne te berzikir. Walakin qiraatul Quran hurima alal junub wal haid wan nifas. Laguq sindeqne kanggo membaca Quran. Sawaun qara'a qalilan au katsira. Pade doang membaca Al-Quran lueq atau sekediq. Hatta ba'du ayatin, hatta separuh ayat. Laguq lamun ne baca doa, ndeqne kembe-kembe. Misalkan ne bedoa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin." Atau, "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Itu kan Al-Quran. Laguq ndeq-ndeq niatang tembaca Quran, tapi kita niatkan adalah lil doa. Tebedoa kanggo, ya, kanggo. Sehingga bolehkah kita rubah domirnya, misalkan kanggo, sehingga ini li ajli doa, bukan li ajli qiraah. Semata-mata membaca doa, bukan baca Quran. Misalkan tebaca, domirnya tegenti. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Seharusnya kan inni kuntu minadz dzalimin. Karena kita banyak, inna kunna minadz dzalimin. Boleh? Boleh. Kenapa? Karena kita berdoa, bukan li ajlil qiraah, bukan baca Quran. Laun lamun de ngaji, dendeq baca inna kunna minadz dzalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadz dzalimin. Ndeq kanggo. Kenapa? Karena kita menyalahi qiraatnya. Lamun te bedoa kanggo, misalkan, "Rabbighfirli wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayani shaghira," leq Al-Quran. Kanggo terubah, kanggo. "Rabbighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara." Ya boleh, boleh, karena kita tidak membaca Al-Quran, tapi kita sedang berdoa. Iktibas artinya leq bahasa mantek. Iktibas artinya menyalin apa, Al-Quran ke doa atau ke syair atau ke sarah. Niki kanggo Al-Quran tebaca leq waktu haid, laguq niatang untuk sebagai napi, sebagai doa. Amma idza lam yajid al-junub ma'un, iya. Hadza huwal madhhab as-sahih al-mukhtar. Ini mazhab yang sahih, mazhab yang dipilih, bolehnya berzikir laki perempuan dalam keadaan suci atau tidak suci. Amma idza lam yajid al-junub ma'un wala turabun, fa innahu yusalli li hurmatil waqti ala hasbi halihi. Ya, jangankan demikian, apabila seseorang, misalkan ndeq ne ndait aiq, ndeq ne ndait turab, debu, maka dia boleh sholat karena menghormati waktu ala hasbi halihi, atas keadaannya saja. Ya, keadaannya saja. Artinya, termasuk zikir kepada Allah, ukurannya kan neke ite junub, ya. Junub atau ndeq te bedoe wudu, gen te wudu. Terus ndeq te ndait aiq isiq te wudu, ndeq te ndait aiq isiq te tayamum, ndeq te ndait aiq isiq te junub, mandi junub. Maka karena kita ini sudah yakin bahwa kita dengan nine misalkan, ya wah, yakin ne wah selesai masa haidku. Ya, ndeq ne ndait aiq, ndeq ne ndait tanaq untuk tayamum. Maka bagaimana caranya? Dia boleh sholat dalam keadaan menghormati waktu. Lihurmatil waktu, sebatas dia tidak menemukan air untuk mandi atau tayamum. Tayamum kanggo, karena apa? Karena niki bagian zikir. Ya. Ndeq ne kanggo misalkan side ne wah yakin wah biase 6 jelo ne haid, misalkan. Atau ne wah biase 14 jelo ne haid. Terus wah tiba saat suci, ndeq ne ndait aiq atau turab. Ya. Apakah kemudian dia harus boleh kehilangan zikirnya, yakni sholat siq wah mule wajib? Ndeq ne kanggo, maka ngumbe entan, sholatlah lihurmatil waqti. Harus dezikir sholat dengan cara menghormat waktu. Ya, menghormat waktu karena wah tiba waktu, ne wah zohor. Laguq ndeq ndait aiq siq ne mandi, ndeq ne ndait tebu isiq tayamum ukuranne, maka wajib ne sholat dalam keadaan haid yang belum mandi niki. Untuk apa? Untuk tidak kehilangan zikir, yakni sholatnya. Ya. Dengan mame ngeno masih, misalkan ye leq pesawat atau leq perjalanan. Leq perjalanan. Ndeq ne ndait aiq, ndeq ne ndait tanaq isiqne tayamum. Pakaiannya sedang najis, ne pakaian nonos mutanajis, najis. Boleh dia sholat dalam pakaian yang najis, kemudian ndeq ne wudu. Untuk apa? Tidak kehilangan zikir. Gimana caranya? Ye rah mpun rumusang siq Imam Syafi'i, as-sholatu li hurmatil waqti, sholat untuk menghormati waktu, ampuq ndeq tetelang langan bagian adz-dzakirinallah wadz-dzakirat. Artinya ndeq ne kanggo wah dalam keadaan apapun kita niki kehilangan zikir kita, termasuk sholat kita. Termasuk sholat kita. Ndeq ne ndait aiq, tayamum. Ndeq ne ndait tayamum, debu, maka silahkan sholat semampunya. Ya, karena apa? Sholat niki bagian daripada zikir wajib, ya. Karena sholat termasuk disebut oleh Allah adalah zikir. Aqimis sholata li zikri. Dirikan sholat untuk berzikir kepadaku. Artinya bahwa sholat itu ya zikir. Berarti apapun yang menghalangi kita untuk sholat, ya, untuk zikir, itu harus kita hindarkan. Si penting tebau solat, tebau zikir, walau kita ini dalam keadaan napi, tidak menemukan air, tidak menemukan debu. Nah, niki maknanya saking besarnya perintah Allah untuk kita berzikir. Hatta sida junub, ndeq ndait aiq, ndeq ndait anu, tanaq beruq nu, maka wajib dia niki melazimkan solatnya dalam keadaan dia belum suci. Laun lamun wah suci jaq, mun wah ndait aiq jaq, wajib nekadaq ie laguq, negenti, negenti. Nah, niki saking pentingnya kita tidak kehilangan zikir kita, hatta tejunub, ya. Amma, wa tahrumu alaihil qiraah, tapi haram baginya membaca Al-Quran kharijas shalah, di luar salat. Leq luah salat atau di dalam salat, dia itu misalkan dengan nine. Kan nine kan lamun haid mutlak tidak boleh dia itu baca Quran. Laguq neke lamun wah merasa yakin bahwa dia suci, maka boleh dia baca Quran walaupun belum mandi. Sengaq napi, ndeq ndait aiq, ndeq ndait turab. Karena apa? Keumuman zikir, maka wajib boleh dia membaca zikir, termasuk baca Quran. Nah, niki sudah masuk kepada bab-bab fikih, artine kanggo tezikir, kanggo tesolat dalam keadaan hadas atau junub, ketika tidak menemukan air, ketika tidak menemukan debu, kanggo, malah wajib tesolat. Sengaq napi, wah masente untuk mandi, ya. Faslun, kareng sekeq. Yanbaghi an yakuna dzikru ala akmalis sifat. Wajib seharusnya tezikir niki sesempurna-sempurna sifat. Bagaimana sifatnya? Fa in kana jalisan fi maudhi'in, lamun sifat si pertama, ni sifat-sifat si tejagaq, si temele zikir si sempurna. Pertama, fa in kana jalisan fi maudhi'in istaqbalal qiblah. Pertama, lamun tokol leq sopoq taoq zikir, pertama istiqbalul kiblah, maka hendaknya dia menghadap kiblat. Mun tezikir, usahakan tengandangin kiblat. Niki sifat zikir Rasulullah. Jadi ngandangin kiblat, dendeq mudiq kiblat. Mbe andangne? Ya barat lamun ite, dendeq ngandangin timuq. Niki si afdalus sunnah. Wa jalasa mutalazzizan mutakhasyian bisakinatin wa waqarin mutriqan ra'sah. Kemudian sifat zikir Nabi si kedua, ngombentan merasa diri hina di hadapan Allah. Karena ite butuh tezikir sifat Allah. Walaupun side butuh karena side mele kepeng, mele telunasin utang misalkan, sambil nenundok, nangis, ingat utang ni, laguq ie zikir. Niki bagus, niki sifat zikirnya Rasulullah. Mutadzallilan, merasa hina di hadapan Allah. Karena apa? Lueq butuhne. Nah, niki. Mutakhasyian, khusyuk, ingat Allah Ta'ala. Tenang, bisakinatin, tenang. Mutriqan ra'sah, kemudian menundukkan kepala. Nunduk kepala, ndak zikir. Subhanallah. Sambil nenangis, ya. Ingat Allah Ta'ala, khusyuk. Walaupun kita niki butuh uang misalkan, butuh montor, zikir wah, nunduk, inget montor de wah, sambil zikir laguq, ndeq montor zikirang, montor, montor, tosa, tosa, uni, araq, ya, zikir apa arane? Zikir tosa. Zikir Kaisar. Walau dzakara ala ghairi hadzihil ahwal jaza wala karahata fi haqqihi. Seandainya dia zikir tidak dalam keadaan duduk, maka segala kondisi silahkan, silahkan. Mun ndeq de spesialis tokol, misal artine ndeq te punya waktu yang khusus untuk duduk zikir, ya, maka mbe-mbe andang wah. Andang de lekaq jok peken, de lekaq jok timuq, de lekaq jok pante, pokokne zikir wah. Ya, zikir. Kalau tidak mengkhususkan duduk. Ya, karena Rasulullah niki lamun wah sekali tokol, berjam-jam wah ndeqne nganjeng ngase-ngase. Ya. Zikir tok. Ya, Rasulullah. Ya, sepanjang-panjang zikir. Nah, lamun ite ndeq tetokol khusus, ya, mbe-mbe taneng, Ya zikirlah minimal subhanallah, alhamdulillah, side lelangan, bace subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Telanggar side siq cidomo misalkan. Nah, itu sudah, insyaallah, ndeq de ngumbe-ngumbe. Kenapa? Dilindungi kita oleh Allah dalam zikir. Lakin in kana bi ghairi uzrin kana tarikan lil afdali. Maka kalau sekurang-kurang uzur, dendeq wah bilin sewaktu-waktu tetokol khusus untuk zikir. Jadi bedoeanglah waktu side niki ndiq, punyalah waktu sekejap zikir, nundok tokol ngandangin kiblat untuk Allah. Ndiq, bedoeanglah 24 jam, segera ndeq de bedoe waktu tokol, berenung, muhasabah, zikir ke Allah Ta'ala. Ya minimal ingga solat mane-mane dari subuh mun ndeq neraq kegiatan, ya, sampai syuruk no, zikir wah tokol. Ndiq, dendeq pang jalan-jalan doang, ya. Kanggo suq tejalan-jalan. Laguq lamun bau, ya pilihlah waktu. Misalkan sekali seminggu, dendeq seminggu nu, sepekan nu, jalan-jalan doang. Pilihlah misalkan leq jelo Jumat, jelo Jumat subuh ndot tuah semendaq tu nu zikir. Untuk apa? Mengkhususkan diri zikir. Ampun tebedoelah istiqomah zikir tokol, walau hanya sejam, 2 jam. Mun ndeqne bau, bilang jelo Jumat wah bait. Ya. Ya, Jumat. Sengaq napi? Ini bagian daripada lazimnya kita zikir pada Allah. Bedoeang waktu khusus. Ndeqne bau kelemaq, galeng. Ya, galeng sambil de tokol, maiq idap tetindoq terus ndiq. Subhanallah, subhanallah, plok. Nah, tidem. Niki bagus. Atau laun tengaq kelem punya zikir sendiri sinde tahajud, tokol nu. Artinya kita punya istiqomah zikir duduk walau saatan, walau sesaat, sesaat tokol. Maraq inggas tesolat misalkan tokol wah semendaq, dendeq ngaus-ngaus. Wa thabata fis sahihain, dan telah tetap di hadis Sahih Bukhari Muslim, an Aisyah radhiyallahu anha, dari Aisyah radhiyallahu anha, qalat, kana Rasulullah, adalah Rasulullah, yattaki'u fi hujri wa ana haidun fayaqra'ul Qur'an. Riwayatkan dari Aisyah, Rasulullah sallam bersandar di pundakku, wa ana haidun, sementara saya dalam keadaan haid, fayaqra'ul Qur'an, lalu beliau itu membaca Qur'an. Artinya Rasulullah ukurannya seninaqne Aisyah niki ya haid, ya, untuk mengajarkan bahwa betapa pentingnya kita zikir sambil nyandar kadang Rasulullah leq seninaqne Aisyah sambil baca Qur'an. Padahal Aisyah ya haid. Apakah boleh? Ya boleh, ya sah. Misalkan seninaq te ya haid. Terus ite sembahyang leq sedine. Terus imene leq sejadah te misalkan. Sahkah salat kita? Ya sah, asal jangan tersentuh, jangan tersentuh karena tidak mempengaruhi haidnya, tapi mempengaruhinya adalah sentuhannya. Jadi lamun nyandar Rasulullah kan tidak langsung mubasyarah, araq pakaian. Ya, kalau kulit ke kulit kan batal. Laguq lamun ndeqne mubasyarah, beliau nyandar ngajah Aisyah baca Quran, nah mauq ye bagian daripada zikir niki. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Nah, niki entah insyaallah makna daripada zikir kita pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin ada pertanyaan jamaah, araq de ketuan? Ya, sila Pak Haji. Dimanapun kita berada, dan kita jahar itu, ya, Ada? Fadal, Ustaz. Masih? Nah, ini araq. Taib, dua saja. Si pertama, apakah kita boleh meninggalkan zikir karena semata-mata takut dianggap sombong, misalkan, takut dianggap riya? Tidak boleh. Walaupun tesombong zikir, sombong wah zikir, ndeq kembe-kembe. Ya, bolehkah sombong zikir? Boleh. Sendeqne kanggo nu wah ndeq zikir, sombong malik. Nah, ya masalah nu. Wah, ya, sembahyang assalamualaikum, assalamualaikum, was, nah, kan sombong. Terus apa? Ndeq zikir, double-double. Mun side masih menang sekeq, sombong mauq, laguq zikir mauq. Ya. Ni sekeq ndeq zikir ndeq mauq, sombong mauq. Nah, ini kan dua mauq. Mun side mauq sekeq. Maka tidak boleh, kata ulama, kita kehilangan zikir karena kita takut dianggap riya, dianggap sok alim, sok suci. Nah, mun de teparan, sayan beliang wah si zikiran ya, bid'ah, unin, subhanallah, alhamdulillah, sayan semperang be. Ya, ampun, lenturan atene sekediq. Nah, itu kan sudah kerasnya hati. Ya, pelik-pelik wah si zikiran, dendeq takut teparan, wah tebahas piran kan, oleh anu. Di Kampung Melayu. Jadi, ya, kita zikir sir atau jahar niki tidak boleh memandang perasaan orang lain kepada kita. Mun tenganggep perasaan dengan, gente salaq doang. Maka napi, anggep wah husnuzon tipaq dengan, ye demen wah dengan. Nah, ngeno. Ya. Husnuzon pada Allah. Dendeq anggep, "Mun ku bace bareh bagus-bagus, paran ite sombong. Kodeq siq tebace, paran dait ne bagus suare ente." Aro. Ya, burung wah. Nah, itu yang salah. Jadi berzikirlah dalam keadaan apapun. Termasuk tadi, sekedar kita keluar dengan ingat kepada Allah, niki sudah zikir, az-zakirin Allah wa zakirat. Mauq ite ajran azima, pahala yang begitu besar. Sekedar teinget wah tipaq Allah Ta'ala, sugul bale, ndeq de bace bismillah tawakkaltu ala Allah, tapi inget kita kepada Allah karena ndeq tetaoq doene kan. Ndeq tetaoq doene, atau te ngase, ndeq tetaoq doene. Ya, sekedar alhamdulillah doang. Ya, ngadu tangkong, ndeq ne taoq doene. Ya, atau bismillah doang. Sugul, ndeq taoq doene, bismillah. Tame bale, ndeq taoq doene, bismillah. Bismillah toq wah siq de pelebek selapuqne. Ya, ukuran kanan daraq dait ne zikir. Ya, bismillah no wah paling afdol. Ya, ni daraq agak tiga, bismillah, bismillah ndeq ne bace. No. Padahal ndeq nini ndeq apal bismillah, ndeq apal bismillah. Ya, ya minimal kan zikir kita udah bismillah saja. Artinya semaksimal mungkin tidak ditinggalkan apa? Zikirnya. Ya, pokok zikir, wah ingat Allah no, de ingat doang no, wah zikir. Ya, apalagi kita nyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade wah pahalene maraq si beruq no. Yakni ajran azima, pahala yang begitu besar, ya, ne kediq atau ne lueq, pokok ingat ajran azima, pahalene tebeleq gati. Si lupaq no lah si lalai tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Pak Haji? Nah, taib. Kemudian si kedua, apakah dengan si maraq beruq no, haid no leq dalam keadaan ndeq ne ndait aiq, ndeq ne ndait turab, nanti ketika dia itu, apa, salat kembali, niki dia salat niatnya i'adah atau dia nolat adaan atau qodoan? Disebut qodoan karena dia tidak mengganti apapun. Disebut dia adaan karena tadi dia sudah salat. Maka si tepat, kata Imam Syafi'i, adalah i'adatan, mengulang, ya, i'adah. Mengulang arti i'adah. Jadi misalkan zuhur, sholli fardhu zuhri arba rakaatin mustaqbil qiblati, apa lene? Dendeq ngena adaan, i'adatan lillahi ta'ala. Tengulang si ngoneq nu, ya Allah, ya. Ngulang niatne. Iye empoqne tesuruq salat li hurmatil waqti, menghormat waktu doang. Tame waktu ngebah. Side leq perjalanan, aneh, pakaian ndeqne suci, ya, kemudian ite junub, ngoneq ndeq teman mandi, ya, ndeq, ya, lalo begawean, ya, lupaq mandi, ke aku masih junub, ngombe, sembahyang, wah, ya, sembahyang. Ngombe entan, ya, li hurmatil waktu, niatnya ngormatin waktu, ampoq ndeq te teparan lalai, ya. Ape mauq te? Mauq ite pahale ngormatin waktu, ndeq te tecatet dengan si ninggalang waktu. Laguq laun lamun te wah mandi, maka te niat i'adatan, ya. Piran waktune, piran-piran lamun wah normal, dendeq qodoan, tapi i'adah, tengulang istilahne. Nah, i'adah niki waktune ndeqne terbatas pade maraq qodoan, i'adah, ya. Laguq lamun masih belo waktu, misalkan maraq ngene, misalkan side haid atau junub, ya, leq waktu zohor pertame, salat wah li hurmatil waqti, karena tidak menemukan air itu tadi. Teruskan ye belo zohor sampai dengan jam 3.30, setengah 4. Nah, antara jeda kemudian sampai ndeqman jam 3, araq aiq, araq aiq dayetne atau ada debu, maka wajib di situ dia mandi, kemudian sebelum habis waktu dia i'adah di situ. Laguq lamun sampai asar ndeqne ndait aiq, ndeqne ndait ape, maliklah salat dia asar li hurmatil waqti. Terus begitu, pire kali jaq bilene salat li hurmatil waqti, berarti segitu kalilah dia harus i'adah, i'adah salatnya, i'adatan lillahi ta'ala. Ya kan, telu jadine care ente salat, araq adaan, ada qodoan, ada i'adatan. Adaan tunai, qodoan ngutang, kemudian i'adatan ngulang. Ngulang. Mbe si i'adah? Li hurmatil waqti, menghormat waktu nu, iyelah i'adah saq teparan. Atau salat-salat siq de ragu. Ya, ragu padahal wah sah wah laguq ye ragu-ragu doang. Nah, kanggo de i'adah to no. Ngulang salat karena ndeqne yakin i'adah. Nah, ngulang salat. Ya, laguq dendeq niat i'adatan karena ye wah normal siqne salat ngoneq. Ye ragu doang. Ya salat wah malik maraq biase, adaan. Ya, adaan. Laguq lamun maraq beruq nu konsepne nu hurmatil waqti, beruq nu i'adah. Lamun leq mazhab Syafi'i, enggaqne tau i'adah, yakni lamun te leq musafir atau leq ape, li hurmatil waqti niki. Nah, niki pasal. Wallahu a'lam bissawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم بارك لنا في بكورنا وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقوتنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وتتوب علينا. وإذا أردت فتنة في قوم فاقبضنا إليك غير مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. لحاجاتنا الفاتحة. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atas salat suruk.